Tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchungliya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu tabuk ang swse swngsinai, nok tamo nai? Hwnkhe tabuk sawano ang musuk swi hwnmani ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna bole tabuk. ADC amchaino statehood man thani ang tabuk sai tong kuna bole. Kwthang tong bwla ang sai tongo. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha. Rong balai thangkha rong. Abo just khomotao bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dumnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da? Na borok mokol kwrwi da? Na mukumya tong borok? Mukumya tong? Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je satai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha, Tipra Mothani adongrok CPM party pisa thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo, tabuk tamni bagwi abo hai step naharjak kha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hwnkhe public rok tumung conscious hwnkhe bono jobab thankamo, jobab to thangya. Agi khe norok CPM no chajakya, ta khe CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwngbo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hwnkhe public rok jasai khaiji to swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hwnkhe CPM rok bo clear no thosa. Chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantu til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok? Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni ulo our land, our right hwnkha, aboni ulo khe wngkha no compromise hwnkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate set up khaiphuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora tamsike bono Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don phuru phuru nwng candidate set up khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam si bono ko Boxanagar o aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tamni nwng ko tam si omo 42 ta seat rwkha Monpur o. Monpur o chwng bwswk tongba. 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Kamalpur o Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bahai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hwnwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrang Khol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapna le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno hariphaio kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya, aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramroyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinmani bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, u chakri maya, tamkhe forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tamo thengsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadima saya. Mira Kumar bai sadi hinwi chwng saya. Aphuru borom gwnang Horinath Debbarma tongo, bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkhe hai khe nugui tongwi se public o hai khaiwi 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai bwle. Aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna bwle. To tong aro kwrwi bwle. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha bwle. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront o Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb rok sao kha bwle. Nwng norok tongwi Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya bwle. Hwnkhe tamo sanai? Tamo sanai? Au, chwng khlainani bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai kha. Au sao phai, tamni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini higher secondary coach rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka, saya kok bwle, ebong ang saka i salno chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba thaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norok bo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songson khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai kha. Ang no all in all hwnwi maya bwle decision nai ma manba maya. E aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi bwle. Hwnkhe chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala saguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha bwle. Ang ta umui tongo. Manipur o thangphuru. Rajeswar bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. Khaikha. Yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to chakiri phanda rwkha bekar wng singta ang. Bwswk percent chakiri rwkha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok tai baki 39 simi tei 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani Priyoto. Tam khala. Buini phuru kaila nwng nang bwla Sama Chokron Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha bwle. Saka nwng khe tamo khlai langkha bwla. Sa bon bo kaham tongwi tongwi bila. Chini bubagrani dolo thangkha ekdom borok satta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagrai thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebang bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phaikheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kunu lama tongla. Tai 20-30 bosor khai nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tongo, khlainai. Joto din ang tabo sai tongo, phano ang hwmaya. Latha thungwi phano ang state ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bobo hai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongbri kai mankha, thagu bosok bo rwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrung tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrung phaiya. Khorokba khe khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khe strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai kebo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ni sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bo yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bobo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. 60 kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se mung boundary se kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, amtwi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khe kisa dum sogwi tongnai. Chwng Chwng khai ano japhu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkthar granai. Japhuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sini lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, Je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia, borok bo Sixth Schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai se statehood sanlaimani, 2009 no chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hinwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba, CPM no hotangna bagwi ya chwng ba, eko statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi, ebong tini khe tangwi aro wngsai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. Nwng sajaknai rok ki mukumui da tongnai? Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang question khaio. Norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo?" Phat phat bai bwchakha, abo bung ma kainai. Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongwi rwkha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tamo sanai, sabono tamo sanai. Hwnkhe bubono tamo khe thok lainani naikha. Miya rok buphuru Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bochor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba, wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college o tong. Nwng aswk bosor tamo khai tongkha ta, College khainani bwswk bisi, bisi bwswk nangba swng tongo. Tam samai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swnghoto IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghoto nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai oko sangbadik somlin samani amo ang post khai rwkha. Je borok sangbadik reply riya wngmano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksa no bo sikya. Bano recent khe, recent khe rohorkha. Hinkhe omo hai thwnglai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amaila ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaichinai. Ang thani ang tei kuno reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang swswk swngkhinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk free hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomotao bahai khe tigwi tonglainani, BJP bai baisa adol khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khe IPFT montri, IPFT, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habwi tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step mananai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku rwnai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpur o tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party pisa thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamo. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chatajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng bo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le, hingke public rok jasai khaiji to. Swngthok. Ebong Congress to Congress ya, to CPM no. Hingke CPM rok bo clear bwsa chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantwtwi nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathong barlai, kwbaklai, motom sulai, kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our right wngkha. Aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khaiphuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamswk bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don phuru phuru nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam se bono, ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng tangko tam se omo, 42 ta seat rwkha Monpur rogo. Monpur chwng bwswk tongba 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hinwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai setup khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bwdwi swnamjakya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, i je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jorao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk? Rangchakno harpego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri maliya, aboni wngkhe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinmani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, u chakri maya, tamkhe forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kita kam se ta. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka doliwi. Hwnkhe hai khai nugwi tongo se public o, hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble. Aro Tipraland to tong. Tamsike mo high level monitoring committee se wngna ble. To tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hwnwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Debbarma sakha ble, nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tamo sanai? Tamo sanai? Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhukbani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuksa le pusio. A takhuksa pusinai kha, abo sao phai, tamoni sanai kha, ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini high secondary post rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesuan chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka, saya kok ble, ebong ang saka isano chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba thaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norok bo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songson khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai kha. Ang no all in all hwnwi maya bwle decision nai ma manba maya. E aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tabuk leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tabuk Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarma ni sabo advisor kwrwi ble. Hwnkhe chwngba U tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala saguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur, Kheda sora, sara duniya paikha bwle. Ang ta umui tongo. Manipur o thangphuru Rajeshwar bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o thok twingkha, wngkha o thamon o. Khaikha yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha bekar wng singcha ang. Bwswk percent chakiri kha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o tam khala. Buini phuru kaina nwng nang bwla sama tongphuru Tripura song khlai tongphuru rogo. Chakri tongphuru juta mano. Nanglai bwla saphuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha bwle. Tamo nwng khe tamo khlai langkha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bila. Chini bubagrani dolo thangkha ekdom borok saksa. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagrai thangkhai jotono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong, mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo. Tamo wngnai. Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khai nwng ada jara thana phano nini ADC no nini wngkha tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwmaya. Latha thungwi phano ang state ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bobo hai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongbri kai mankha, thagu bosok bo rwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrum tharu, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khe khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khe strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai kebo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phai, phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai, phaidi, Ano Jyoti Sethi sao, nwng saichung phano stage o thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sao, ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani, tini salo nwng bo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi sa maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se mung boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang, Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khe kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo simi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi taisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o taisa channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tai kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia, borok bo Sixth Schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai se statehood sanlaimani, 2009 no chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hinwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha se phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. Wng sajaknai rok ki mukumui da tongnai. sajaknai rok, mane public rok. Public rok ang proshno khaio, norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai?" Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongwi rwkha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwikha, basa. Kha ketai kha ta, dui tongkha ta, tamo sanai, sabono tamo sanai. Hwnkhe bubono tamo khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tongmung oro swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura ni swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok ba aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba, wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok ni swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tamo khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo, tamo sanai. Miya ano khoroksa, aro Delhi ni swnghotar IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghotar nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper, oko bongai, oko sangbadik somilon samani amo ang post khai rwkha. Je borok sangbadik reply riya wngmano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khe, recent khe rohorkha. Hinkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok? Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor Babuni amaila ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaichinai. Ang thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang swswk swngkhinai nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kunu land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa adol khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je satai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party office thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo, tabuk tamoni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamu. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chatajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng bo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingkhe public rok jasai khaidi to. Swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hingkhe CPM rok bo clear no thosa. Chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo ek kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathong barlai, kwbaklai, motom sulai, kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our right wngkha. Aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hwnwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama rai hwnwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setak phaiphuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora tamsike bono Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai manglakhamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamwi jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don puro puro nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam si bono ko Boxonogro, aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tam si omo 42 ta seat rwkha Monpurogo. Monpuro chwng bwswk tongba, 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bahai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya ble. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi ble BJP no, teibo totra khebdi hinwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong ble, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai ble, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chaui bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno harpego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya. Aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, o chakri maya, tamkhe bo forest right, hei aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane alertness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50 60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tamo themo ta. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo bo khna. Saya. Chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkhe hai khai nugui tongo se public o hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble. Aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb do sao kable. Nwng norok tongwi Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tamo sanai. Tamo sanai. Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai ta. Au sao phai, tamni sanai ta. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini high secondary post rok la understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khugui sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei obo Debbarma le hai hai kaham kok saka, Saya kok bwle, ebong ang sakai sano, chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkhe aro tangwi tongkha. Alada rajyoni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman. Maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nungnai ta. Ang wrong step nakhai phai ma sapainai, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songson khaidi, ma khailainai. Norokbo ma phainai ta. Ang no all in all hwnwi maya bwle decision le ma manba maya. Aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi hwnkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Joto kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi bwle. Hwnkhe chwngba o tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha bwle. Ang tao muitu tongo. Manipur o thangphuru. Rayasor bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. Khaikha. Yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajan Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phan da rwkha, bekar wng singcha ang. Bwswk percent chakiri rwkha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani priyoto. Tam khala. Buini phuru kaile nwng nang bwla. Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre suk hakre mamang paikha bwle. Sa nwng khai tam khlai lang hapla. Sa bon bo kaham tongwi tongwi bilangkha. Chini bubagrani dolo thangkha ekdom borok sasta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bugra thangkhai jono chao, chubung thango. Mo khaikhe jat panchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, twng 50-60 bosor lo point zero phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo rangkhol, obo halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong, mane tini khwna phaikheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkha tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabo sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang state ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bo bahai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong kongrwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tong thini misrum tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khai khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wngnai tongo khlainai. Ar khaina muchung bai khebo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ni sraddho da. Nwng norok logi khiriya khe ang thabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini montri kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phai. Phai, very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sanna le ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamse kumu boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha ba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaiya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khe kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano Japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkthar granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana. Ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bachukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajyo sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani? 84 o? Hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha? Bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya saimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi, Jaintia. borok bo Sixth Schedule bai maya wngwino statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya, phatarni borokni yago. Aboni bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman. Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hwnwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi ya chwng ba statehood san ba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngsai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa haching ta sana bagwi thang. Wng sajaknai rok ki mukumui da tongnai. Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang chosol khaio. Norok mukumui da tongnai. Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia." Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bochor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college o tong. Nwng aswk bosor tang khai tongo ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo, tamo samai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swng hota IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swng horo nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai o oko sangbadik somlin samani amo ang post khai rwkha. Je borok sangbadik o reply riya wngmano a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khai rohorkha. Hwnkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up to degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai. Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu khe ang swse swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk thwi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo. Sai tong khna bwle. Kwthang tong bwla ang sai tongo. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha. Rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani. BJP bai baisa ador khaiwi ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani. Aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khe IPFT montri, IPFT, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sakai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpur o tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party pisi thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamo. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng bo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingke public rok jasai khaiji to. Swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hingke CPM rok bo clear wng sa. Chwng, ebong bor clear no agin simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantu til nwng tang aro yapri barok ba. Tang ning yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung de public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo ek kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our rights wngkha, aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama da himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khai phuru no BJP no khwi kwcharwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu. Ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamni aro don puro puro nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam se bono, ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tamni nwng ko tam se mo, 42 ta seat rwkha Monpurogo. Monpuro chwng bwswk tongba. 11,000 mankha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hwnwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai setup khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno hariphaio kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri maliya, aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya, ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya, Tiprasani kok, o chakri maya, tamkhe bo forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tangwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamthemo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tam sensa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka doliwi. Hwnkhe hai khai nugwi tongo se public o hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai bwle. Aro Tipraland to tong. Tamsike mo high level monitoring committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb do sao kable. Nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tamo sanai? Tamo sanai? Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhukbani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuksa le pusio. A takhuksa pusinai kha. Abo sabo phai, tamoni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkosi. Chwngno wngkhai agini high secondary coach rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka. Sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka. Saya kok ble ebong ang saka isano chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigena. Khainai khaigena. Keno sa saka. JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkhe aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nungnai ta. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songchun khaidi, ma khailainai. Norokbo ma phainai ta. Ang no all in all hwnwi maya bwle decision nai ma manba maya. Aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkok kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarma ni sabo advisor. Kwrwi ble. Hwnkhe chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha ble. Ang tao muitu tongo. Manipur o thangphuru. Rayasor bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. Haikha yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajan Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha, bekar wng singta ang. Bwswk percent chakiri kha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o tam khala. Buini phuru kaila nwng nang bwla sama tokron Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yokhakre sukakre mamang paikha bwle. Sak nwng khe tamo khlai lang kha pla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilangkha. Chini bubagrani dolo thangkha ekdom borok sasta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bugra thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebang bono apon JP Nadda no sakha bole, chwng 50-60 bosor lo point zero phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ha bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabo sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bobo hai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong bo rwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrung tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrung phaiya. Khorokba khai khorokba khlai thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wnglai tongo khlainai. Ar khaina muchung bai khe bo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ni sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini montri kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bobo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se kumu boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tabuk khai kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano Japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, Norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siyatwi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphangrokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanai rokbo aphuru aswk satuk man maya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia. Borok bo Sixth Schedule bai maya wngwino statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sanoni saka namle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha se phaiya bo. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi ya chwng ba eko statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi se thangwi ebong tini khe tangwi aro wngsai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa haching ta sana bagwi thang. O sajaknai rok ki mukumui da tongnai. Sajaknai rok, mane public rok. Public rok sang chosno khaio. Norok mukumui da tongnai. Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nong Tipraland ni tamo phat phat bai bwsakha, abo bung ma kainai?" Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tongmung oro swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bochor BJP o, BJP sorkar ta kha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba, wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo, tamo sanai. Miya ano khoroksa, aro Delhi ni swnghota IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghoro nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai oko sangbadik somil samana ang post khai rwkha. Je borok sangbadik ko reply riya wngmano. a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khe hoka. Hinkhe omo hai thwnglai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok? Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up to degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu khe ang swswk swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tabuk sawana ang, musuk free hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tabuk. ADC amchaino statehood mang thani ang tabuk sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tongo. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dumnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khe IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da? Na borok mokol kwrwi da? Na mukumya tong borok? Mukumya tong? Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step ma nanai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku rwnai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party office thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamoni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamo. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no cha chajak. Salsa banda saka boktita rwkha. Je chwng Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingkhe public rok jasai khai to. Swngto. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hingkhe CPM rok bo clear wngkha. Chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto tili nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sani je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano hapang Motha jephano wngthung, tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tamo nwng ekta point message rwna muchung de public rokno? Actually, public rok uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathong barlai, kwbaklai, motom sulai, kaplaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our rights wngkha. Aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama, soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate set up khaiphuru no BJP no khwi kwcharwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai manglakhamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani wngkha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don phuru phuru nwng candidate set up khlaikhe ba. Tamo khe nwng tamo khlailiya la. Hwnkhe tamo se bono, ko Boxonogoro aphuru rwna bwle, hwnkhe tamo khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tamo se mo, 42 ta seat rwkha Monpurogo. Monpuro chwng bwswk tongba 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hinwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one post wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi omo hai je digi sigi wng tongma jorao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk? Rangchakno haripego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya, aboni wngkhe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, o chakri maya, tamkhe bo forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro. je o borok je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tam themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tam thengsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkhe hai khai nugui tongwi se public rok hai khaiwi 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hwnwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Debbarma sao kable, nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tam sanai. Tam sanai. Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai kha. Au sao phai, tamni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini high secondary course rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jeswan chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma hai hai kaham kok saka, saya kok ble, ebong ang saka isano, chini sangbadik rok se bwdwk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba thaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Gal baile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norok bo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songchun khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai kha. Ang all in all hwnwi maya bwle decision lai ma manba maya. E aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarma ni sabo advisor. Kwrwi ble. Hwnkhe chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha ble. Ang tao muitu tongo. Manipuro thangphuru Rayasor bai charta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. Charta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. khaikha. Yang bo Debipuro wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro charta o gari kao, cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to chakiri phanda rwkha, bekar wng singta ang. Bwswk percent chakiri kha thanai 5 bosoro? Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o tam khala. Buini phuru kaile nwng nang bla sla. Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha bwle. Ta nwng khai tamo khlai lang kha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilalra. Chini bubagra dolo thangkha ekdom borok satta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagra thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo. Tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phaikheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ha wng bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkha tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tongo, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi fight khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bobo hai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong kongrwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrung tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrung phaiya. Khorokba khai khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai khe bo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ano prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bobo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi khe ang kai tam se kumu boundary se kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, amtwi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jari yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khai kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo simi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak So, chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane sixth schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth schedule. Sixth schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa sixth schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya saimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood sixth schedule tongmani, Meghalaya, Khasi, Jaintia, borok bo sixth schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng sixth schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai khe statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hwnwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. O sajaknai rok ki mukumui da tongnai? Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang chosno khaio. Norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nong Tipraland ni tamo?" Phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai. Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani Basa se kwrwi kha basa. Kha ketai kha ta dui tong kha ta tam sanai. Sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro swng tongo public bura khoroksano. Tamo nwng a bura ni swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar ta kha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba, wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo. Tamo sanai. Miya ano khoroksa, aro Delhi ni swnghotar IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghoro nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper, oko bongnai, oko sangbadik somil samana ang post khai rwkha. Oi je borok sangbadik reply riya wngmano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khe, recent khe rohorkha. Hinkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic se chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ang thani ang tei kuno reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang swswk swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijlwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma mo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumaya tong borok. Mukumaya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani bisingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party pisa thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlailiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjak kha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumu conscious hingkai bono jobab sankamo, jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya, ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwngbo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingke public rok jasai khaiji to. Swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hingke CPM rok bo clear no phosa. Chwng, ebong bor clear no agin simi. Chwng state bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantu til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno. Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our rights wngkha, aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hwnwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama rai hwnwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khai phuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono Motha 16 ta rok seat tongkhamu. Ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi, ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don phuru phuru nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam se bono ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tam se omo 42 ta seat rwkha Monpur ogo. Monpur chwng bwswk tongba 11,000 mankha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpur o Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hwnwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai setup khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one post se wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chaui bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jorao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno hariphaio kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya, aboni bagwi muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, o chakri maya, tamo khe forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50 60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tamo thengsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka doliwi. Hwnkhe hai khai nugwi tongo se public o, hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble. Aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna ble. To tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hwnwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasarokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Debbarma saukha ble, nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tamo sanai? Tamo sanai? Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhukbani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi yakhai, takhuksa le pusio. A takhuksa pusinai kha. Abo sabo phai, tamoni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini high secondary post rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesuan chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka, saya kok ble, ebong ang saka isano, chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nuknai kha. Ang wrong step nakhai, Phai ma sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songson khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai ta. Ang no all in all hinwi maya bwle decision le ma manba maya. Aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru pura advisor tongo. Tau Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Joto kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi bwle. Hwnkhe chwngba o tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala saguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha bwle. Ang ta umui tongo. Manipur o thangphuru Rayasor bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. Khaikha yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajan Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha bekar wng swngcha ang. Bwswk percent chakiri kha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o tam khala. Buini phuru kaila nwng nang bwla sama tongphuru Tripura song khlai tongphuru rogo. Chakri ri tongphuru juta mano. Nanglai bwla saphuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok khakre thuk khakre mamang paikha bwle. Tang nwng khai tam khlai langkha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilangkha. Chini bubagra dolo thangkha ekdom borok saksa. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagra thangkhai jono chao, chubung thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo rangkhol, obo halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong, mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khai nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkha tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang state ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bo bahai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng kwrwi lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu boso bo wngwi mankha, aswk borok. phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrum tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khai khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai kebo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ni sraddho da. Nwng norok logi khiriya khe ang thabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini montri kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano stage o thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se kumu boundary se kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khai kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo simi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane sixth schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth schedule. Sixth schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa sixth schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya saimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood sixth schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia, borok bo sixth schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tei statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng sixth schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha khai saka montri 2009 o CPM no khotangna bagwi se chwng alada raijo sano hinwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya bo. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no khotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono khotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngsai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa haching ta sana bagwi thang. Wng sajaknai rok ki mukumui da tongnai. Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang chosno khaio. Norok mukumui da tongnai. Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai?" Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tamo sanai, sabono tamo sanai. Hwnkhe bubono tamo khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hinwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar ta kha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college o tong. Nwng aswk bosor tamo khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tong, tamo sanai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swnghotar IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghoro nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai o sangbadik somlin samani amo ang post khai rwkha. Je borok sangbadik reply riya wngmano a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khe rohorkha. Hinkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai. Ang khe proshno se khaichinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang swswk swngkhinai nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna bole tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo sai tong kuna bole. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomotao bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dumnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no BJP ni flag romwi habwi tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da? Na borok mokol kwrwi da? Na mukumya tong borok? Mukumya tong? Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, rukunai. Chwng 27 tarikho aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party office thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjak kha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamu. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng bo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingke public rok jasai khaiji to swngthok. Ebong Congress to Congress ya, to CPM no. Hingke CPM rok bo clear wng phosa. Chwng ebong borok clear no agin simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public rok uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo ek kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni ulo our land, our rights wngkha. Aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama da himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khaiphuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamswk bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tai kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai manglakhamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamni aro don puro puro nwng candidate set up khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam si bono, ko Boxanagar o aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tamni nwng tam ko tam si omo, 42 ta seat rwkha Monpur o. Monpur o chwng bwswk tong ba? 11,000 mankha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Kamalpur o Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hwnwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, ei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chaui bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jorao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno hariphaio kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri maliya, aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, u chakri maya, tamkhe bo forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tamo thengsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkhe hai khai nugui tongwi se public o hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe joto seat ba daborokni vote bai se BJP o power phai bwle aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna bwle to tong aro kwrwi bwle. Hwnkhe 17 bo mankha hwnwi mwsalai wngkha bwle. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront o Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hingke ko bo tamo Sunil Debbarma sao kable, nwng norok tongwi Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Saliya ble. Hingke tam sanai. Tam sanai. Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhukbani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuksa le pusio. A takhuksa pusinai kha. Au sao phai, tamni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkosi. Chwngno wngkha agini high secondary post rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesuan chiri khugwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka. Sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka. Saya kok ble ebong ang saka isano chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba thaigena. Khaine khaigena. Keno sa saka. JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkhe aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hingkhe baile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norok bo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songchun khaidi, ma khailainai. Norok bo ma phainai kha. Ang no all in all hwnwi maya bwle decision nai ma manba maya. E aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi ble. Hingkai chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda thora. Sara dunia paikha ble. Ang ta umui tongo. Manipur o thangphuru Rayasor bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o khaikha. Yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha ble. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha bekar wng singcha ang. Bwswk percent chakiri rwkha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o. Tam khala. Buini phuru kaila nwng nang bwla. Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha bwle. Tamo nwng khe tamo khlai langkha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilangkha. Chini bubagrani dolo thangkha ekdom borok satta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bugra thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kunu lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tongo, khlainai. Joto din ang tabo sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi fight khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bo bahai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong kongrwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tong thini misrum tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khe khorokba khlai thangnai. Tamo khorokba khe strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai khe bo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sanna le ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tam se kumu boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha ba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khe kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano Japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkthar granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai da. Hai no ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC ah jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana. Ah jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hinkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang, as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani Aphuru borok achai khe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wng kha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanairokbo aphuru aswk satuk manmaya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia. Borok bo Sixth Schedule bai maya wngwino statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Aboni bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hinwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha se phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba, CPM no hotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. Nwng sajaknai rok ki mukumui da tongnai? Sajaknai rok, mane public rok. Public rok sang proshno khaio. Norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo?" Phat phat bai bwsakha, abo bung ma kainai. Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongwi rwkha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok buphuru Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang pai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo. Tamo sanai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swnghotar IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o, ano swnghotar nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper, oko bongnai, oko sangbadik somlin samani amo ang post khai rwkha. Je borok sangbadik reply riya wngmano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksa no bo sikya. Bano recent khe rwkha. Hwnkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor Babuni amaila ble o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchungliya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang se se swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang thani ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khe IPFT montri, IPFT, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da. Na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sakai, kintu chwng step mananai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phatingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party office thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hwnkhe public rok tumung conscious hwnkhe bono jobab sankhamu, jobab to sanya. Agi khe norok CPM no chajakya, ta khe CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwng bo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hwnkhe public rok jasai khaisi to swngthok. Ebong Congress to Congress ya, to CPM no. Hwnkhe CPM rok bo clear no thosa. Chwng ebong bor clear no agin simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tamo nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman, bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our right wngkha. Aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha. Constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hwnwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama da himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setak phaiphuru no BJP no khwi kwtari mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu. Ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani wngkha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don puro puro nwng candidate set up khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam bono, ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tam timo, 42 ta seat rwkha Monpur rogo. Monpur chwng bwswk tongba, 11,000 mankha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bahai khe wngna ba abo? Pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sa. Public, mane political analyze khaiwi, aro to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjakya na. One man, one head, one push wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, tei je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno haripego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri maliya, aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi hwnmani, bo Tipraland ni kok saliya, ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya, Tiprasani kok, o chakri maya, tamkhe bo forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang si gari pai hwnjak si ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk tam themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tam themsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hinphuru saya. Aphuru borom gwnang Horinath Debbarma tongo. Bo khna. Saya. Chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkha hai khai nugui tongwi se public rok hai khai 18 o tubui phailai hwnkha BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkha. Joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble. Aro Tipraland to tong. Tamsike momo High Level Monitoring Committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb rok sao kable. Nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkoni montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tam sanai. Tam sanai. Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai kha. Au sao phai, tamni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwng no wngkhai, agini higher secondary course rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka, saya kok ble, ebong ang saka i salno, chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigwna, khaine khaigwna. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe baile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nungnai ta. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songsodhon khaidi, ma khailainai. Norokbo ma phainai ta. Ang no all in all hinwi maya bwle decision nai ma manba maya. Ei aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tau Maharaj Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Totong kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi ble. Hwnkhe chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha ble. Ang ta umui tongo. Manipuro thangphuru Rajeshwar bai charta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. Charta bwsai thik noita o sok tongkha, wngkha o thamon o khaikha. Yang bo Devipuro wngkha Rana Kishore Reang thwijakha, Rajen Reang bo thwijakha, thangkha bwle. Oro charta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha, bekar wng singcha ang. Bwswk percent chakiri kha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rikha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai panch jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani Priyoto. Tam khala. Buini phuru kaila nwng nang bla sla. Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha ble. Tago nwng khe tam khlai lang hapla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilanga. Chini bugrang dolo thangkha ekdom borok saksa. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bugrai thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha ble, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phai kheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng ada jara thana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabo sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi phai khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bo bahai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosong kongrwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrung tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrung phaiya. Khorokba khai khorokba khlai thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wnglai tongo khlainai. Ar khaina muchung bai khe bo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi thiriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini montri kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol bwswk phai. Phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ano prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha, abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se kumu boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jari yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi muhung tongnairok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khaipinai. Tamo khe kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siyatwi no haino langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane Sixth Schedule mamani 84 o, hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bosor. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha Sixth Schedule. Sixth Schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa Sixth Schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sanai rokbo aphuru aswk satuk manmaya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi Jaintia, borok bo Sixth Schedule bai maya wngwino statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai se statehood sanlaimani, 2009 no chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman. Yang khai Bidhan Sabha khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hwnwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no hotangna bagwi chwng ba eko statehood sanba. Nwng statehood bono hotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa haching ta sana bagwi thang. Nwng sajaknai rok ki mukumui da tongnai? Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang chosol khaio. Norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo?" Phat phat bai bwsakha, abo bung ma kainai. Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongwi rwkha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkar ni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, Swng tongo public bura khoroksano. Tamo nwng a burano swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar chakha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpur o ba, wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang pai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tongo. Tamo samai. Miya ano khoroksa, aro Delhi ni swnghota IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghota nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai oko sangbadik somlin samana ang post khai rwkha. Je borok sangbadik o reply riya wngmano, a borokno. Please see the picture. Tai khoroksano bo sikya. Bano recent khai, recent khai hoka. Hinkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dopha goto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai. Ang khe proshno se khaisinai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu khe ang se se swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk phi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kunu land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang thani ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rok bo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khe IPFT montri, IPFT, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habwi tongma bo nuk ble. Tabuk a di thang tongnai abo nukya da? Na borok mokol kwrwi da? Na mukumya tong borok? Mukumya tong? Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sakai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha, Tipra Mothani adongrok CPM party pisa thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo, tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamo. Jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya. Ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwngbo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hwnkhe public rok jasai khaisi to. Swngto. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hwnkhe CPM rok bo clear phosa. Chwng, ebong bor clear no agin simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sani je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha je phano wngthung, tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public o uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our rights wngkha, aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hwnwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama, soi soi lama da himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setak phaiphuru no BJP no khwi kwtarwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamwi jani wngkha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don phuru phuru nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam bono, ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tam timo, 42 ta seat rwkha Monpur rogo. Monpur chwng bwswk tongba 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpuro Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hwnwi. Abo wrong step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai bwle, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one post wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, i je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chawi bono support khlaikha. Tabuk obono paithak Tabuk digi omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk? Rangchakno haripego kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri manliya. Aboni bagwi muitu khai rwna naio. 2011 o jephru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi mani bo Tipraland ni kok saliya. Ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya. Tiprasani kok, o chakri maya, tamkhe bo forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamthemo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Kaisa tam sensa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka doliwi. Hwnkhe hai khai nugwi tongwi se public o hai khai 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe joto seat ba daborokni vote bai se BJP o power phai ble aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasarokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb do sao kable, nwng norok tongwi Tipraland thangkhai, wngkha montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tam sanai. Tam sanai. Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya kai, ang khaya tongmaya, ang ma khlainai. Khorokba takhuk bani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi yakhai, takhuk sale pusio. A takhuk sa pusinai kha. Au sao phai, tamni sanai kha. Ma khainai. Khayang ya, khainai. Oro wngkha wngkha. Chwngno wngkha agini high secondary course rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jesman chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma hai hai kaham kok saka, saya kok ble, ebong ang saka isano, chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigena, khaine khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hini instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkha aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe bahaile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai phaima sapainai, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songsodhon khaidi, ma khailainai. Norokbo ma phainai kha. Ang no all in all hinwi maya bwle decision nai ma manba maya. Ei aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru phuru advisor tongo. Tabuk Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor? Joto kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor? Kwrwi bwle. Hwnkhe chwngba o tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala phaguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tangkha se tapang hakra Manipur, kheda sora, sara duniya paikha bwle. Ang tabuk muitu tongo. Manipuro thangphuru Rayasor bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o thok tongkha, wngkha o thamon o khaikha. Yang bo Devipuro wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajan Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha, bekar wng singta ang. Bwswk percent chakiri rwkha, thanai 5 bosoro. Bohok himphano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok, tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani Priyoto. Tam khala. Buini phuru kaina nwng nang bwla sla. Sama Charan Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest susu khlaina rwliya. Saradin yok hakre suk hakre mamang paikha bwle. Tamo nwng khe tamo khlai lang kha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bila ra. Chini bugrang dolo thangkha ekdom borok sasta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bugrai thangkhai jono chao, chubung thango. Mo khai khe jat panchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo point zero phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong mane tini khwna phaikheno voter list, tamo wngnai abo. Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla. Tai 20-30 bosor khe nwng alada alada thana phano nini ADC no nini wngkha tai jora tongla, haino pai thanai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi fight khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bobo hai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng kwrwi lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosok bo rwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrum tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khai khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai kebo phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi siriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai bwlai. logi. Hwnkhe kasunai bango, kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani, baksa ba chini montri kaham, baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba? Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma ji apni iko dol bwswk phai, phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai, phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano stage o thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ano prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani, tini salo nwng bobo hai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha, abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se kumu boundary se kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang, Sixth Schedule area. Abo twi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jari yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tamo khai kisa dum sawi tongnai. Chwng khai ano japu sawi yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Kishan Mohan ni kok bo hai, Romi ni kok bo hai, Utum ni kok bo hai, hai ta. Hai no ang bo simi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi taisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o taisa channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je haphango Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane sixth schedule mamani? 84 o? Hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha? Bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth schedule. Sixth schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa sixth schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth schedule bai mwthangjakya. Sanai rok bo aphuru aswk satuk man maya phaimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood sixth schedule tongmani, Meghalaya, Khasi, Jaintia, borok bo sixth schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tong, statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng sixth schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ani bai se statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha khai saka montri 2009 o CPM no hotangna bagwi se chwng alada raijo sano hwnwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT phato phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba, CPM no hotang bai ya chwng ba, eko statehood san ba. Nwng statehood bono hotang bai thai, ebong tini khai tangwi aro wngthai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. O sajaknai rok ki mukumui da tongnai. Sajaknai rok, mane public rok. Public rok sang chosol khaio. Norok mukumui da tongnai. Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai?" Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miyaro bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bosor BJP o, BJP sorkar ta kha ble, norok ba aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college rok tong. Nwng aswk bosor tang khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi, bisi bwswk nang ba swng tong, tamo sanai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swng hota IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swng hota nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai o oko sangbadik somlin samana ang post khai rwkha. Je borok sangbadik ko reply riya wngmano a borokno. Please see the picture. Tai khoroksa-no bo sikya. Bano recent khai, recent khai rwkha. Hwnkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok. Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristics chwng tabuk up to degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, sak to Dosor babuni amai le ble, o amal se thok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khaisinai. Ang thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang swswk swngsinai, nok tam nai. Hwnkhe tao sawana ang, musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna ble tao bo. ADC amchaino statehood mang sanai ang tao bo sai tong kuna ble. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha, rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigwi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijlwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Wng tabuk ar di thang tongnai abo nukya da? Na borok mokol kwrwi da? Na mukumaya tong borok? Mukumaya tong? Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step mana nai, statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongtho, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok rukurnai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpuro tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party bisi thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlaiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjakha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hingkai public rok tumung conscious hingkai bono jobab sankamu, jobab to sanya. Agi khai norok CPM no chajakya, ta khai CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktita rwkha je chwngbo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hingke public rok jasai khaiji to. Swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hingke CPM rok bo clear wng phosa. Chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai manto til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tam nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public rok uansukmani, ba chwngbo uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai, kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, aboni wngkha our land, our rights wngkha, aboni ulo khe wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khaiphuru no BJP no khwi kwcharwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora wngkha tamsike bono, Motha 16 ta rok seat tongkhamu, ba CPM tei kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai manglakhamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi, ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro Donpur boro nwng candidate setup khlai khe ba. Tamo khe tamo khlai liya la. Hingke tamo himano, ko Boxonogro aphuru rwna ble, hingke tamo khe rwliya sla. Tangwi ni tangko tamo himo, 42 ta seat rwkha Monpur rogo. Monpur chwng bwswk tongba, 11,000 wngkha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpur o Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya ble. Bai khe wngna ba abo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba maya ble. Hingke ba nwng ba upper hand se rwsi ble BJP no, teibo totra sepdi hinwi. Abo wrong ni step ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to motha bo leader kotor kotor tong ble, Bijrangkhol, Chitto, Jagadish, Animesh, tongmai ble, nwng borok bai discussion khai set up khlai di ta, je strategy swnamwi nwng khlai di ta, strategy bo swnamjak ya na. One man, one head, one post wngkha na abo. Ani bagwi tini hai wngo. Tabuk, i je tabuk je wng tongmani joto digi sigi chapnani le sabo chapsinai tabuk. Nwng je sao rajano mukumui chwng poito chaui bono support khlaikha. Tabuk obono paithak. Tabuk digi o, omo hai je digi sigi wng tongma jagao sabo chapnai, sabo twi dulnai, sabo phiyoknai, nwng bobo hai khe uansuk. Rangchakno hariphaio kaduljak, kaduli tono, kas kaduljak, a rangchak upri maliya, aboni khe muitu khai rwna naio. 2011 o jephuru chwng Talpatra Indoor Stadium o Adibasi Mahasabha o Ramdoyal Munda tongo, aphuru bo chairman, jephuru aphuru Tiprasani wngwi kok sanani phuru je borokno kok sadi hinwi himani bo Tipraland ni kok saliya, ang ma saka. Bono 27 tarik saka, sadi hwnkhe saliya, Tiprasani kok, u chakri maya, tamo khe forest right, hei, aborok simi sai paikha. Tai nini khe ang ma saka. Aphuru ang Chittono sahoro je o borok, je nwng uansukmani o borok Tipraland ni kok thaisa saya. 11 ni simi warning, mane awareness ri phaimani. Chwng 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 khai chwng motamuti divided wnglai thangkha. Tamo wngwi sano sanya. Hwnkhe public no buji se maya kha, ang se rang chao hwnjak sio. Ang se gari paio hwnjak sio, ani chwrai gari paimani ta. Gari tabuk, tamo themo 50-60 hajar lakh kaisa gari bo man pai ble. Hwnjak kha. Koita kam sengsa. Aphuru saka. Saya bo. Home Minister bai saka. Bono sadi ma saya. Mira Kumar bai sadi hwnkhe saya. Aphuru borom gwnang Harinath Debbarma tongo. Bo bo khna. Saya, chwng bwsai ma saka joliui. Hwnkhe hai khe nugui tongo se public o hai khaiwi 18 o tubui phailai hwnkhe BJP zero tongmani zero swnamkha hwnkhe joto seat ba daborokni vote bai se BJP bo power phai ble aro Tipraland to tong. Tamsike momo high level monitoring committee se wngna ble to tong aro kwrwi ble. Hwnkhe 17 bo mankha hinwi mwsalai wngkha ble. Maya. Biplab Deb saka borok Tipraland nailiya. Bamfront Tiprasa rokno kaham, mane develop khai maya wngwi se borok sano. Tabuk chwng development khaio, borok sanliya. Siring siring le montri khoroknwi. Hwnkhe eko bo tamo Sunil Deb rok sao kable, nwng norok tongmung Tipraland thangkhai, wngkha montri sabani ongkhorwi thangdi. Sanliya ble. Hwnkhe tamo sanai? Tamo sanai? Au, chwng khlainai bagwi ready tongo, ma khlainai. Nwng khaya khai, ang khaya tong maya, ang ma khlainai. Khorokba takhukbani bising, takhuk bwrwino buma buphano pusi ya khai, takhuksa le pusio. A takhuksa pusinai kha, abo sao phai, tamoni sanai kha, ma khainai. Khaiya wngya, khainai. Oro wngkha wngkosi. Chwngno wngkhai agini high secondary post rok bla understatement khlai borok rok, public rok, ang nukha. Nwng jeswan chiri khogwi sadi. Ang eko JP Nadda bai samani khorok bwswk ani favor o boktita ri saka, sa saka khoroksa phano. Ei Aghore Debbarma le hai hai kaham kok saka, saya kok bwle, ebong ang saka isano, chini sangbadik rok se bwswk jora abono highlight khlai ang siya. Ang naijakya ba khaigena, khainai khaigena. Keno sa saka, JP Nadda o thangwi saphuru ano TTC bai 125 tomo no se nwng sadi hwnwi instruction rwjak. Ang ai instruction no khwnai thangkha, ang thangkhe aro tangwi tongkha. Alada rajyo ni kok. Kebo highlight khlaiya de. Khlaiya nango. Hwnkhe baile chwng focus o phaiman, samung khlaiman, maya. Norokno bo ang saka, norokbo ma nungnai kha. Ang wrong step nakhai, phaima sapainai, oro, oro nini bulung tongkha, nwng oro hai songchun khaidi, ma khailainai. Norokbo ma phainai ta. Ang all in all hwnwi maya bwle decision lai ma manba maya. Aro se chini gap. Ebong jara, tamsi bono je tau leaders rok bongni wngkha kwrwi, advisor kwrwi. Agi Indira Gandhi wngkhai Sarada Prasad bai PC Alexander bini advisor. Aphuru Indira Gandhi tongni phuru. Jawaharlal Nehru pura advisor tongo. Tau Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarman ni sabo advisor. Joto kwrwi. Borom gwnang thwi thangkha NC Debbarman ni sabo advisor. Kwrwi bwle. Hwnkhe chwngba u tapang hakra tana phuru kai phaidi cherai rok phaidi. Mala saguna tana phuru kai thangdi cherai rok thangdi. Tang salsa tapang hakra Manipur. Kheda sora. Sara dunia paikha bwle. Ang tao muitu tongo. Manipur o thangphuru. Rajeswar bai 4ta o bwsai oroni gari kalaio, bini gari bai. 4ta bwsai thik 9ta o sok tongkha, wngkha o thamon o. Khaikha. Yang bo Debipur o wngkha Rana Kishore Reang thwijaka, Rajen Reang bo thwijaka, thangkha bwle. Oro 4ta o gari kao. Cruiser, wngkha bai, Mongolia bai, khailaikha. A phol tamo wngkha. BJP no sorkar ta rwkha. Do, nini land to, chakiri phanda rwkha bekar wng singcha ang. Bwswk percent chakiri rwkha, thanai 5 bosoro. Bohok him phano telkar khai mankha mla sa, abo to maliya. Ebong judicial o 64 rwkha, khoroksa Tiprasa kwrwi. Abo wngkha right to information tongo. Ebong 39 jona rwmani, 34 jona chini borok tai baki 39 simi tai 5 jona khai bongni rwkha chini ST bo. Totong thanai iko dui montri tongmani period o tam khala. Buini phuru kaile nwng nang bwla sama tokron Tripura song khlai tong phuru rogo. Chakri ri tong phuru juta mano. Nanglai bwla sa phuru kai rest suju khlaina rwliya. Saradin yok hakre thuk hakre mamang paikha bwle. Saka nwng khai tam khlai lang kha bwla. Ta bon bo kaham tongwi tongwi bilangkha. Chini bubagra dolo thangkha ekdom borok sasta. Yang kubuni dolo tongkhai chaya, chukya. Bubagra thangkhai jono chao, chugo wng thango. Mo khai khe jat banchiya. Ebong bono apon JP Nadda no sakha bwle, chwng 50-60 bosor lo 0.0 phainai. Chwngno museum o se nuksinai chwngno. Mo koloi, obo Rangkhol, obo Halam, obo Tipra, obo Noatia hai se chwngno nuksinai. Wngwi bo tongo abo, tabuk Delhi tamo ri tong, Aadhaar card, permanent resident, nini thani, nini control o tong, ebong, mane tini khwna phaikheno voter list, tamo wngnai abo? Tamo wngnai? Chini ham bagya bagya hwnkhe nwng la ma wansuknai, wansukya khe zero point o thanai, abo salsa khai, tai khainani phano kuno lama tongla, tai Tai 20-30 bosor khai nwng ada jana thana phano nini ADC no nini wngkho tai jora tongla haino pai thangnai. Phaidi, ang to khlai tong, khlainai. Joto din ang tabuk sai tongo, phano ang hwnmaya. Latha sungwi phano ang statehood ni bagwi fight khai thanai. O Rabindranath Thakur sama hai, nini logi kebo kwrwi khai saichung no hindi, saichung no hindi, saichung bai himwi ma tong rwnai kha. Tabuk nini bwskangni uansukmung step le bo bahai? Ang to statehood demand committee khaikha. Ang chairman, Japu to convener. Chwng actually lachina bo kwrwi, khamaima bo kwrwi. Chwng pala kongrwi kai mankha, thagu bosok bo wngwi mankha, aswk borok. Phaiya, phaina ma phaiya, phaina karon kwtwi tongthini misrum tharo, chini yago kwtwi kwrwi misrum phaiya. Khorokba khai khorokba khlaina thangnai. Tabuk khorokba khai strong committee wngnai tongo, khlainai. Ar khaina muchung bai khe phaidi. Khaina muchung khe ang le tamba, tamo ani baba ne sraddho da. Nwng norok logi khiriya khe ang sabai khaina ba. Public bo to ang mana nangnai belai logi. Hwnkhe kasunai bango. Kebengnai bango, kebengnai. Baksa ba chini han tam bangnani. Baksa ba chini omo se kaham. Baksa ba chini bugra se kaham. Hwnkhe nwng le bahai manai ba. Iko tabo ano miya swng horo. Bwswk Debbarma, Debbarma ji apni iko dol, bwswk phai, phai very few wngnai chwng hwnwi sakha. Thik hai. Phaidi, ano Jyoti Sethi sahoro. Nwng saichung phano statehood thani tongdi. Bui yakar phano nwng ta yakar di sahoro. Ang prai telephone kha khaio. Khainai. Nwng je tini 23 August salo aswk je choba khai phaimani. Tini salo nwng bo bahai feeling wng je chwng dophano phiyoknani hwnwi kaisa, ADC mankha. Kaisa lama mankha. Sixth Schedule kwrwi kha, maya hwnkhe chwng statehood thanani lama tongra kha. A lama chwng mankha. Abono great satisfaction. Sannale ang lama mankha. Nini wngkha se kwrwi kha hwnkhe tamo se kamo boundary kwrwi khe nwng bubuno sankha hwnba. Tabuk chini already boundary gwnang. Sixth Schedule area, abotwi based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Chwng ekta great, great achievement mankha, sanani lama chwng mankha. Obono ang khatung khajago. Wng lama chwng mankha, abono yakaya. Jara yakanai rok ba kwbangma khomotani bagwi mukhung tongnai rok, borokno nwng manglak. Waisa lub nangkhai, a lub yakarwi maya. Lub tek khlainai ebong kwtal generation, pure blood borok rok se o movement no khai phainai. Tabuk khai kisa dum sogwi tongnai. Chwng khai ano Japu sao yong lama sim phano nwng swnamwi kwlang di. Nini to boyes wngwi tongo. Chwng nono lama sim phano swnam kwlang di, nono songwi chwng rwkha granai. Japuni kok ta. Krishna Mohan ni kok bo haino, Romi ni kok bo haino, Utum ni kok bo haino, hai da. Haino ang bo himwi tong ta. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sarkar ni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hinkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Bisi bwswk wngkha ADC mane sixth schedule mamani? 84 o? Hwnkhe tini bwswk wngkha? 2023. Bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? 40 rok da kakha? Bwswk? 36. 36 bwswk. Achaimani, aphuru borok achaikhe bo sikla wngwi kaijak kha. Ebong tei kaisa borok abo prai 36 bosor wng thango, kaijak kha, sikla wngkha. Tini tamo mankha? Mankha. Sixth schedule. Sixth schedule tamni bagwi sanmani? Sana nangma tongmaya. Raijo buini yago thangkha. Tiprasa rok phano kaisa sixth schedule rwui mwthangnani lama khaidi, khainani. Sixth Schedule bai mwthangjakya. Sannai rok bo aphuru aswk satuk man maya saimaya. Aboni example khai Nagaland, Tuensang district, statehood nakha, Mizoram nakha, statehood Sixth Schedule tongmani, Meghalaya, Khasi, Jaintia. Borok bo Sixth Schedule bai maya wngwi no statehood sanwi tabuk statehood bong yago. Ain pronayonni khomota bong yago. Tabuk Tripura o chwng Sixth Schedule mankha, ain pronayonni khomota chini yago ya. Phatarni borokni yago. Ang bai khe statehood sanlaimani, 2009 o chenglaimani. Thanglai sino, mwthanglai sino hwnwi. Tini to palaina thangkha dolsa. Bung kailiya. Bisi brum brum no obo hai khe borok thangwi tongo 2009 ni simi hinkhe. Tabuk bo aman Yang khai Bidhan Sabha o khai saka montri 2009 o CPM no khotangna bagwi se chwng alada rajyo sano hinwi saka na bwle kaisa montri, Tiprasa ni montri, tabuk to bo ni sak sango belai proud khai tongo. Bo to chwng sanphuru bo IPFT pha to phaiya kho. Bono swngna nang ta, nwng le IPFT pha phaikhe ba CPM no khotangna bagwi chwng ba statehood sanba. Nwng statehood bono khotangna bagwi thangwi ebong tini khe tangwi aro wngsai tongwi wngkha ta. Sabono abo mokolo haduli sa, haching ta sana bagwi thang. Sajaknai rok ki mukumui da tongnai? Sajaknai rok, mane public rok. Public wngkha ang proshno khaio. Norok mukumui da tongnai? Jeta 28 March Bidhan Sabha nirbachon swkang sangbadik sommilono kok salai. Swngjakha sangbadik rok bai, "Nwng Tipraland ni tamo phat phat pai bwsakha, abo bung ma kainai?" Bidhan Debbarma, Shukla Charan Noatia. Tini khai thangwi wngsai tongnai rok kha. Hwnkhe omo hai wngwi tongmani no, hwnkhe o kok wanjwi bai khai ani basa se kwrwi kha, basa. Kha ketai kha ta, dui tong kha ta, tam sanai, sabono tam sanai. Hwnkhe bubono tam khe thok lainani naikha. Miya rok bubo Donpuro BJP IPFT sorkarni hwnwi candidate ni bagwi campaign khai tongwi kha. College da tong nwng oro, swng tongo public bura khoroksa-no. Tamo nwng a bura no swngba 5 bochor BJP o, BJP sorkar ta kha ble, norok bo aphuru borok bai sorkar ble, tangwi nwng Donpuro ba wngkha o mai kuruksa phano aro phano nwng tamo wngkha college khaiya la, tamo bono a bura kaisa borok no swng tongkha, no oro college o tong. Nwng aswk bosor tang khai tongkha ta, college khainani bwswk bisi bwswk nang ba swng tong, tamo sanai. Miya ano khoroksa aro Delhi ni swnghotar IPFT ni, agi tang IPFT thangkha ba, aro meeting o ano swnghoro nwng phara phai, hwnkhe ang phai maya, ang phaijakya. Ang saliya ta details, kaisa paper oko bongnai oko sangbadik somil samana ang post khai rwkha. Je borok sangbadik reply riya wngmano a borokno. Please see the picture. Tai khoroksa-no bo sikya. Bano resend khai rohorkha. Hwnkhe omo hai thwngnai tongkhai tamo wngnai o Tiprasa rok? Ang ani kok sanani kunu phang kwrwi jakha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Kubui o hwnma kwrwi kha. Ekdom ahai wng thangkha. Tiprasa rokni mane dophagoto characteristic chwng tabuk up degraded wngwi tongkha. Full people educated tongo, lecturer tongo, professor tongo, advocate tongo, doctor tongo, tabuk to Dosor babuni amai le ble, o amal se sok tong hwnkhe chwng tamo wngnai, future generation tamo wngnai? Ang khe proshno se khai nai. Ani thani ang tei kunu reply rwna muchung liya. Agi sakha tangwi statehood nang, tangwi statehood san, abo agi ang onek bar sakha. Kintu ang sese swngkhinai nok tang nai. Hwnkhe tao sawana ang musuk swi hwnmung ta. Ang to Tipraland bade kuno land saina kuna bole tao bo. ADC amchaino statehood mang thani ang tao bo sai tong kuna bole. Kwthang tong bla ang sai tong. Aboni bagwi je Sixth Schedule palaimani khai wngwi thangkha. Rong balai thangkha rong. Abo just khomota o bahai khe tigi tonglainani, BJP bai baisa ador khaiwi, ebong bwskang Donpur, bwskang 2024 o bahai khe BJP no dungnani, aboni bagwi se BJP rokbo IPFT no twijilwi tongo. IPFT li abo BJP no. Nwng khai yang khai IPFT montri, IPFT no BJP no, BJP ni flag romwi habri tongma bo nuk ble. Tabuk ar di thang tongnai abo nukya da, na borok mokol kwrwi da, na mukumya tong borok. Mukumya tong. Ang o Sixth Schedule ni beparo ani je sathai, kintu chwng step mana nai. Statehood ni bagwi khai ma thangnai. Je khaiya rok tongthok, je chwng khainai khorokbrwi wngthung, khorokba wngthung, chwng khlai tongranai. Salsa le bororok ruku, ruku, ruku nai. Chwng 27 tarikh o aro Federation for New State ni kaisa ego tongo, dhorna tongo. Chwng thanai. Statehood Demand Committee ni wngwi chwng thanai. Aro ni member bo chwng, ani ang member aro ni kaisa. Ani bumung bo borok picture o ri rwkha. Aro thanai. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phasingo je bwskang Donpur o tabuk by election o CPM bai je koklam salai tongmani, Tipra Motha candidate bo rwliya by election o. Yango miyani salo chwng nugwi mankha Tipra Mothani adongrok CPM party pisi thangwi je koklam salai tongmani. CPM agi tongphuru Tiprasani bagwi hamkrai khlailiya hinwi tongo. Tabuk tamni bagwi abo hai step naharjak kha? Abo to Tipra Mothani party ni bepar. He diba? Hwnkhe public rok tumung conscious hwnkhe bono jobab sankamo. Jobab to sanya. Agi khe norok CPM no chajakya. Ta khe CPM candidate se no se norok in favor khai tongo. Kok khai ai si aro. O tabuk CPM candidate, dui candidate no chini Tiprasani demand, rajani Greater Tipraland no chapajak. Salsa banda saka boktwita rwkha je chwngbo Greater Tipraland naio hwnwi sa saka. Sayawi da borokno dumui tongkha. Abo se tabuk swngtai tong le. Hwnkhe public rok jasai khaiji to swngthok. Ebong Congress, to Congress ya, to CPM no. Hwnkhe CPM rok bo clear wng thosa. Chwng, ebong borok clear no agini simi. Chwng statehood bo naiya, Greater Tipraland bo riya. Hai sai mantu til nwng tang aro yapri barok ba. Tangwi nwng yapri barok. Public bichar khaidi. Tipra Mothani phasingtwi je Greater Tipraland sanwi je choba khlaiwi tini aswk jora 13 jon MLA mankha ADC haphango tongo. Tabuk i jorao public rokni belai birmano haphang Motha tei phano wngthung. Tabuk bobo hai lamao chini phiyokjaknani lama tamo nwng ekta point message rwna muchung je public rokno? Actually, public rok uansukmani, ba chwng uansukmani, rajani bongso raja Pradyut Kishore Debbarman bo kaisa swk khlailangan hwnwi uansugwi chwng mukum twtwi bathrong barlai, kwbaklai, motom sulai kablaikha bono kwbagwi. Aboni result 21 wngkha mankha, ADC power phaikha. Aboni result 13 ta phaikha. Tabuk hwnkhe bo je samani jaga tongliya. Puila NRC, aboni ulo puila jati, ulo party, Aboni ulo puila bo jati, ulo bo jati, abo nukha our land, our rights wngkha. Aboni ulo khai wngkha no compromise wngkha, Greater Tipraland, tabuk hwnkhe last o nukha constitutional solution, aboni ulo tabuk nukha interlocutor. Bichar khaisidi ta, public bo chaya hinwi ang saya, bichar khaidi tabuk. Sak sak achugwi bichar khailaidi. Ao, bo lama soi soi lama bai himwi tong. Hwnkhe to ekto soi soi lama hwnkhe to bo candidate setup khaiphuru no BJP no khwi kwcharwi mankhamu, 42 ta riyawi 20 ta rwkha hwnkhe. Ebong tabuk jora tamsike bono Motha 16 ta rok seat tongkhamu. Ba CPM tai kisa mankhamu, BJP Mothano twiya khai sorkar khai mangla khamu. Aphuru se BJP no totra sep mankhamu, statehood rwdi ba Greater Tipraland rwdi, hai khe nono chwng BJP no support khainai hinwi mankhamu. Ar tamni jani kha obo, tam uklogo tam tongo, abo le ang siliya. Nischoi tongna ekta kis karon. Be tamwi aro don puro puro nwng candidate setup khlai khe ba. Tam khe nwng tam khlai liya la. Hwnkhe tam bono ko Boxonogro aphuru rwna bwle, hwnkhe tam khe rwliya sla. Tangwi nwng ko tam timo 42 ta seat rwkha Monpur o. Monpur chwng bwswk tongba 11,000 mankha ta Tiprasa thung pai rwkha ta, Komolpur o Tiprasa rok thung pai rwkha, abo wngya bwle. Bachengna ba bo pass khaiya. Wanjwi vote ma mankha ba, maya bwle. Hwnkhe ba nwng ba upper hand se rwsi bwle BJP no, teibo totra sep di hinwi. Abo wrong mistake ya da. Public, mane political analyze khaiwi, aro bo to Motha bo leader kotor kotor tong bwle.